Tapos, bukas na natin kukunin. Okay? Okay. Wala na. Oh. Asan na? Naku na, na-close na yung Sa noo mo. loob na ng ulo. Na-close mo na yung noo mo. Bukas na nakunin. Bukas na kunin, ha? Ha? Tingnan mo, wala na, oh. Hawak mo ganun. Naka-close na. Oh. Wala na, naka-close na. Ay, Wala taktak ka na na. ulit. Taktak mo. Wala talaga. Ay, taktak mo palit. Open mo, open mo. Open mo, ganun mo. Yan. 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 Taktak mo dali. Yan. Taktak mo dali, taktak mo. Balik. Isa pa, isa pa. Oh, 1, 2, 3. Uy! Ay!